केगे मोइरांग लेबाक्तनी अके अमौ पामी हाइदुना केगे हाइना कौखी हाइ केगे मोइरांग वांखुरेल मोइरांग पोक्पा कसारेल सिंगु थांसिंग महाकी मरम लमलेन लमनुंगसी मोइरांग कौबा लमदमनी सही अहुम सुपना नोंग मरिक अमता मालेमदा तारक्तबदा मोइरांग मियाम पुमनमग वाबना फे लाउनरम्मे कुम कांगबा हाइबदु ओइरम्मे असुमना नोंग ताददुना कुम कांगलबा असिददी लैबाक निंगथौ यावना मकोक साबा हाइबदु ओइरम्मे नोंग तादबनिना फौ सेंग मरु मरांग एंसांग नापी पुमनमग निंगथीना फबा ngamdre अमरोमदा मोइरांग लैबाकता लोकताक पाट लैबना पारी पुरी हक्तक्तगी हौना लोकताक पाता तादुना लेमलै nga फानै हंदकी मतंग असिदना लोकताकता nga फाबा मी ताबा अमुक्का हेना मसिंग हेनख्रे महै महै लोकताक पाता कुमदुना nga फानरम्मे अदुगा हिंगनबा होटनरम्मे मतवसिदा लैबाककी निंगथौना करी करम तौरबदी महाकी लैबाकना वारिबा नोंग तादिबा असि फगनी हाइना वाखल मुन्ना तौदुना माइसौ सिंग तानरम्मे माइसौ अमना हाइरम्मे अंगम्बा मोइरांग प्रजा वाबना फे लाउनरे साबा मनिंग थुंगनद्रे नोंग हाइबा असिना लैबाक असिदा तारक्तिबा असि पुन्ना सही अहुम सुख्रे अमुक्तंगदी लाइरेमा अयांगलैमगी मफमदा कबोक साइदुना नोंग नुंसितकी मरम खंगदोकननबा होनबना सुमगनी हाइदुना नपुदी खंजैतो वाफमसिंग असिगी मतुंगिना खुदक अदुदा मोइरांग निंगथौना हुकुम अमा ताउथरम्मे लैबाकी अहिबा ममिंग लैबा अमाइबी खरा थांजिंग लैमांगदा लाकननबा पाउ पीख्रे केगे निंगथौगी याथंग मतुंग इन्ना अमाइबा अमाइबीना अयांग लैमा इमागी मफमदा कबोक साइरम्मे अदुगा थांजिंग लाइदा अमुक लैजबा हैकत लैकत तमदुना खोयुम लाइपाउ सेलम्मे निंगथौ यावना अंगम्बसिंगना खोयुम मपाउ तारम्मे माइबी अमना खोयुम लाइमित थांदुना खुबाक लाइखन थादुना सिंगु मपाउ महाकपु असुमना मेलकलम्मे सिंगु ऐगी इमांगदा सारम सामा ngaram sama फारगा सारेल पुन्ना संजवो नयुम मोइरांग लैबाक असिबु साखोंगा होंग बिरमगे नुंगा याइफा याइबी मरांग काइबा पिना बिरमगे लैबाकी अवाबा कोखनगे मसिता नतना निंगथौ नंगा कोलोई मिंगमानबा नुरा अमसु लैमसिंगदा संजरो लिकलाई लिकथांग पिबीगे नाकलमदा कबोक पोक्तुना लैरी अदुमना कबोक पोकलिंगैदा लाइजिंग लाकपगी ममोम निंगथीबी तोनु लाइजिंग लेंबिसु मबेमा अयांग लैमगी कबोक पोकपा यावरम्मे कबोक पोकना कदेंग थांगसा हनबगा तोनु लाइजिंग लेंबी निंगथीबीगा मखोई अनीदी अपाम नुंसी लांगदा थु नुंसी परei लैनदुना नुंसी लांगली यतमिनरम्मे तोनु लाइजिंग लेंबी सक्ता सुदे हेलबी नुजा अमखकनी महाकी फजबदा केगे लैकाई निपालगी पाखंग पुमनमग ngaunaribani kadeng thangsa hanba tonugi phajabada ngaure laije lembibu mahakna thamoi sengna nuksijaramme mabu punsigi khongloi oirage haina khalamme asumna numit asima laithau tinthau tawba loisinkhre kege moirang ningthaugi achamba manai oiba sana hakthang ani lei amana kadeng thangsa hanbani amana kadang ngarung hanbani kadeng thangsa hanbadi तुमले तुमना तोनुबु मंगलांदा उई सारे साना पुखमदा लाइजिंगी निंगथीजरबा माइथोंग उई खल्ले खन्ना महाकी वाखलदा अंगाउबगुम नोकफेत तौजरम्मे नोंगमा अमा मोइरांग निंगथौना केगे लैकाई खुदिंगदा लैबा अकनबा नुपा मखै कोनुंगदा कौखटलम्मे अदुगा अमाइबा अमाइबीना फावखिबा सिंगु लैबाव अदुगी मतुंग इन्ना हाइरम्मे नखोइसु तारम लगनी सारम सामा ngaram सामा हिंगना फागदबनी मधुबु सिंगु थांजिंगदा सरेल संदुना कटकदौरिबनी नखोइगी मरक्ता मतिक मथौना लैबा तंब नुपा कना कना यावबगे सोंथोरउ मतमसिदा कदेंग थांगसा हनबना निंगथौगी ममांगदा सोंथोक्तुना हाइरम्मे इनिंगथौ अइबु लोइबा लैमाबा लैबाक निंगथौगिदमक ननाव कदेंग अइहाक लैजरिदो इनिंगथौगी मफमदा याइबी असि कटके हाइना लैजबा ननाई अइहाकनि लैबाकना वागदबा लैरबा इनिंगथौना वागदबा खोंफमदा
ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯁꯔꯦꯟ ꯆꯟꯅꯅꯕ ꯁꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯠꯄ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯄꯨ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯇꯝꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯅ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯝ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯝ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯀꯗꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯑꯊꯧꯕ, ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯁꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯐꯥꯒꯗꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯕꯤꯁꯅꯨ, ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯇꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯔꯣꯍꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯒꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯗꯥꯡ ꯉꯥꯔꯨꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯀꯗꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯦꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯇꯥꯏ ꯂꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯅ ꯃꯄꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯀꯠꯅꯅꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯔꯦꯟ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯡꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯁꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯔꯦꯟ ꯆꯟꯕ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯨꯛꯊꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯁꯟ ꯁꯥꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯆꯥꯟꯕ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯌꯥꯝ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯁꯅꯨ, ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯤꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯉꯝꯕ, ꯂꯦꯞꯅꯃꯛ ꯉꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯁꯨꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯗꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯂꯣꯏ ꯃꯄꯥꯇꯥꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯗꯦꯡꯒ ꯀꯗꯥꯡꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯡ ꯉꯥꯔꯨꯡꯍꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯊꯧꯕ, ꯁꯤꯡꯎ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯀꯠꯅꯅꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯉꯥꯔꯝ ꯁꯨꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯐꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯗꯥꯡ ꯉꯥꯔꯨꯡꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯗꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧ ꯉꯥꯔꯨꯡꯍꯟꯕ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯟꯀꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯐꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯂꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯦꯡꯕꯨ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡꯎ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯆꯥꯏꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯅꯝꯂꯣꯝꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯅ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯇꯣꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯕꯨ ꯇꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯁꯦꯡꯂꯧ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯗꯦꯡꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ,
इसानौ नहाकपु नुंसीबी थांजिंग लैमांगदा सरेन चननबा हयेंग कौबा कोरौ असिदा यारौ साबु सदानबा लोइबी सिंगदा चलगनिदो नाहाक सिंगु इबुंगो महाकपु थागो नरमुको थांगलेन मानजा लोयम्बा मीगी मसा पामुबा निंगोल ओइबी आइसु थांजिंग कोरेन लाई महाकपु सेटना थागो नरमगे सारम सामा लाइना फादुना मियामगी अवाबसे कोखन बंगम्बा ओइबियु इसानौ तोनु सिंथा असि पांगलबा मतुंगदा निंगोल नाहाकपु लेंदना पाखंगी थमोय फैराता नाइतोम लैरांग मेलैगुम सालनगी हाइना खंजबा निंगोल नाहाकना थुंगहनबियुको नुंसी कादा माइसोनबा पामजा कादा लैततपा सिंगे लैरांग खुंगुल मेलैगुम पामु थमोय फैराता नाइतोम इथन साचगे पामु नंगबु ngairमगे असुमना ngaihak मखोय अनि नुंसी पुकमेन पाउमेनरमे लाइजिंग लेंबिना इमुंगदा संगदुना लैजबा ताउजिंग हैरांग खरा लौथोकलुरे अदुगा कदेंगदा हैरांग चिंदमबियु हाइना पिरम्मे निंगोल मासु सारे साबि सानौ अनिदु नुंसी वारिगा इरोइनना हैरांग सामिनरे मतमसिदा तोनु लाइजिंग लेंबिगी थमोइदा वाखल अमा खलकले वाफम अदुबु मसाबिदा हाइसिरा हाइना मखल्ले अदुबु हेक हाइदोकपा ngamde अमुक हाइदा महाइरगे खंदुना पामु माइथोंग येंगलगा हाइरखे इसाबियो नुंसीबा लमलेन तोरबुंग लमदमदा मपु थांजिंग लाइगी सरेन सफा तानबदा सिंगु माना लनकुसनु अदुकी मथक्ता ननावगिसु यारौ सजी मचा अमतंगबु हिंगना फाबिरा उगबा तोनुगी यवा ताबदा कदेंगना हाइरकलम्मे नुरा इने मसा नुक्सीबी थांजिंग माना कुसनु सोइदनमक्की निंगोलगी अपांबा थुंगहनगे निंगोलगी दमक यारौ सजी फारक्के तोनुना लैरांग निंगथीबा अमा कदेंगी नापदा थेतुना हाइरम्मे इसाबी लमलेन तोरबुंग लमजाउदा यारौ सजी फारुबदा अवा हक्सोक लांगबदी ननाव ऐहक्सु यावरी हाइना पाइमनुंगदा खनबियुको ngasi korau asida pakhangki napada theliba lairang nasom asina nasanau oibigi mahut silli haina khanbiyudo karigumbada lairang nasom asina patuna khuikiduna laiman chandriba makhaidi nanaw aihaksu tekta kaidana lairi haiba khangnasiko asumna haineduna makhoi ani mitka misanei wanglen mitkup khara sabi sanau anidu nungsi koloi pangminei masigi matungda kadeng thangsa hanbasu mafam adudagi satkre pamuba mahakna sathibagi maikai tonu kaubi nuza mahakna singna yengduna lehoramme asumna numit asima haukre mathangi numit haibadu oire lairen laba yawole pombi uthum sara yakai isai saklakle ayukki matamni kadang ngarung hanba ngarangi thaurang tauramme mahakna nga phaba chatpada loinagadaba manaising adusu mahakki mayumda thungduna leire mahaksu semba saba loinamak loisilakle chatlasi hainarakle ibudau thangjingbu setna khurumduna kadang ngarung hanba mahakki manaising aduga loinana loktak maikai pangkhre somdasu kadeng thangsa hanbasu mahakna sa phaba chatpada pugadaba mapot masai sing pumnamak thaurang tauba loirakle mahakka loina duna satkadaba masa manai kayasu loina mahakki mayomda thungduna leire mama mapabu kurumlam thangjing laibu ningja mayomdagi masa manai sing aduga loinana thorakle aduga sa phananaba torbung maikai tamkhre torbung matam amada yamna songna leirammi sa phananaba mafam ama oirammi sasing sama ngasing sama hingna phaba haibasi araiba thabak ama natte nongmada hekta loiba yaba thabak amasu natte amaromda kadeng sa phaba yamna hai adunabu mahakki maming phamthol oina sarung hanjaba hairibani asum lakpana haujikti makhoi lamlen torbung yorakle kadeng na mangtha sagi saram yeng langoi sanna koisinduna yarau saram sama phananaba kanna hotnarame lamlen torbung lamjaubu
ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯍꯥꯅꯣꯡ ꯀꯦꯒꯦ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯑꯅꯥꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯎꯁꯤ ꯉꯥꯝꯒꯁꯤꯡꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯄꯨꯝꯅ ꯍꯨꯞ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯄꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏ ꯁꯥꯔꯨꯡ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯌꯥꯏꯗ ꯃꯩꯔꯥꯡ ꯊꯣꯝꯕꯤ ꯃꯩꯃꯥꯡꯁꯟ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯁꯟꯈꯣꯡ ꯇꯔꯥ ꯂꯟ ꯆꯨꯡꯂꯦꯞ ꯐꯦꯟꯅ ꯄꯟꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯔꯨꯡ ꯍꯥꯎꯅꯨꯈꯪ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯅꯝꯗ ꯄꯣꯕꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯀꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯦꯒꯦꯅ ꯃꯤꯀꯧꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯇꯣꯔꯣ ꯀꯧꯋꯦ ꯂꯥꯂꯨꯄꯨꯁꯨ ꯇꯣꯔꯣ ꯀꯧꯋꯦ ꯇꯣꯔꯣ ꯑꯅꯤꯁꯨꯅ ꯐꯥꯏꯅ ꯀꯛꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯦꯒꯦ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯇꯣꯔꯐꯥꯏ ꯀꯧꯈꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯧꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯪꯂꯩꯄꯨꯡ ꯃꯌꯣꯜꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯂꯤꯛꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃꯔꯣꯜꯂꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯔꯦ ꯆꯤꯉꯨ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯤꯡꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯣꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯣꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯣꯂꯣꯡ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯩ ꯁꯨꯝꯂꯥꯛꯄꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯇꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯊꯨꯕ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯗꯣ ꯑꯣꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯂꯔꯣꯏ ꯄꯥꯊꯧ ꯀꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯊꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯃꯣꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯊꯪ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯈꯨꯟꯅꯅꯤ ꯂꯩꯃꯀꯣꯜ ꯀꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯜꯗ ꯑꯣꯡꯍꯜꯂꯁꯤꯅꯦ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯛ ꯃꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯊꯧ ꯂꯥꯂꯣꯏ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃ ꯁꯥꯠꯇꯕꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃ ꯄꯣꯝꯗꯕꯤꯅꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤꯗꯣ ꯄꯥꯊꯧ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯂꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯒꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄꯒꯨꯝ ꯀꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ
मसी खलदुना अमुक हाइरक्खि चुम्मी अथौबा सा इमोमनी पलेम पंथौ ओइबा अखोइसु लैरि अदुम ओइनमक सानिंगदबा हाइरांग उरगसु तिनजुंगदे इमोम मागी याइबिना अमनिदो महाकी पाइ मनुंगदा करी करम्ब वाखल खलमगनी हाइबसु खंगबा नत्ते लाइजिंग लाकपना मसागी थमोय मसक खंगबना असुमना कन्ना हाइरबदा ओक्सु लाकपना अदुमक हाइरकलम्मे पाथौ केगे इनिंग थौना सना लिखथंग लौननबा इनिंग थौगी पाइमना खोइदारबने अदुगी सुमथक्ता पलेम पंथौगी यावा मपाउमेनबु ngaktaba indaba kege ireipak asida nuza kana pokhidina angamba laijing lakpana khumme pathau angamba sing hairang leirangdi sining laga pathatuna na pada nganjaba mayaido adubu taibang oiba aikhoidi thamoi thamoi sanaba natana arak akhangnana ngammi matagum hek tobasu kadaidano ko makhalli masida oksu lakpana sauningna hairamme adu oirabadi phari angamba ining thogi sanaya thangbu malem leimaida tahanbadi nahakpu kaisum sangda thamba tare do aduga namombudi soidana puba tari angamba asumna makhoi awai akhum tawtuna kanna wa ngangnaraklamme asumna kanna hainarakpa asida ngasai makhai imungda karisu khangdana leijaramba tonu laijing lembina ngangnari bawafam adu takhre makhoi na hainari bawafam adu karino haiba mahaksu khangle wafam adu khanglabada nuza oibi mahaki thamoi puba ngamdre mamitagi mapi sinthana kaple makhoi na hainari ba wafam asibu karino aibu leima konda leima oiba ai ngamloi ningol thamoi dala savadi sapnatangi kadeng thangjahanba mahaktani adubu panthau apokbabu aina karamna awafamda tahangani karamna kaisum sangdagi kangani oh onthokna laibak thida nuza aihakse leibaki wana kanbra nungsi panna uibra haibado ifamda thoklare isabi kadeng mahakka sari wasakna khiba pamu nungsi anigi hiri singna khiba pumnamak leibak wana kan khibana leima singda sankrage aiha he nongdamba masibu nahaki karamba thorangno otho ida he nongdamba matawa sumna leibaki wana hena lumkibana apokpa mapabu kallage khanduna mahaki thawai makni haina khanjariba kadenga lapnaba taki laijing lembi mathamoi sokna kappe pumnamak adu singu mahaki nongdamni ningol mahaki yamjen laibakta tamlamlabani haina khandoklamme nungaitaba pumnamak phajinduna taping na mapalda thoraklamme haunabi matung inna leiramliba angam athausing aduda khurumjai aduga makhoibu yengduna hairamme panthau manba ipakhoi leibak ningthongna kanbani panthaubu hauna sarei tungbunna karamna kaida pugadage pufaro laijing lakpana hairamme ipagi imom ahenbi nangdi khangliro ipana kaisum sangda wagadabadi korong nungja kharatani do adubu imom nahakna wagadabadi apam ka sunataba nungsina ningsu thugamda napal aigidamakpu korong nungja khaktana mitlu pirang isinaduna awasor pabot lona laima konda khanglugadawbado ipana karam khanghogadawribanone panthau apokpa aigidi panthau bukan bahaibase nasa aigi thaugaini namhom aigi iphamda leima oini haibagi harau mathoi kazabadi nasate panthau nahakna karamna namom gidamak kaisum sangda laigadawribano asumna hairam laga makhong sokna angamba sing adubu khurumjai aduga hairamme ningthaugi angamba sing panthau manba ipa khoi aibu leima konda pubiro ipa panthau budi thambiramo thamoigi ningjaba pumnamak maset tana kairaduna leibaki wana hemkibana angamba sing aduga loinana laijing lembi konung tamna salamme mapuroiba moirang puriklai sana mangda angamba singna lairang laida katpagum tonu laijing lembi bu katkhre kege laima ba moirang puriklai ningthau adu
थोइना हेन्ना हराउजरम्मे सक्तसुदा हेलबी नुजा महाकपु मागी तालोय ओइना फंगजबदा हराउबगी ngamkhai leitre ningthongna tonubu haraw kausilamme mahakpu leima singda salhanduna leima konda leihan khiramme konungdana asumna oikre somdana amuk kadeng thangsa hanbadi singu thangjing mahakna lepna kubiraduna matam isang sangdana torbung lamjaudagi saren chanana ba sasing sama suna phakre aduga masano laijing lembigi damak pot tablakpa yarau saji masa ama phaduna korong maina wairak pamel ukhada sangduna ngaihak awa patharamme masanauga unaragani khanbada mahak yamna haraujai adubu matamasida masanauna magi napada thelakhiba lairang nasom adu khangning ningsingla e nasom adu napadagi tanlau lokthokduna munna yengi singel nasom aduna khuiduna lairamba lairangna leman sanduna lairamba matau adu ubada mapukningda singnaba hena phaurakhi I kari matongno nura maga temsingnarakpa sari pandonnarakpa wasaki milei khangnanaba singelna lairang leman salamliba asidi nura mahakpu karamba awa khurau salaba satno pakhangi thamosi onthoknasu langtaknareda khudak aduda kadengna magi khongburoi aduda masing suna pharaga sasing sama adubu puduna la'o haina hairamlaga mahakna yarau saji masa adumatang puduna mahak mayom tamna thuna yangna halamme mayom yaure adubu mongba maran yaidadi sanglamda masanungna leiba maikai adomda tamlaklamme yangdau lamakhangda laijing lenbigi mataroi thoinu thengnaduna magi maphamda laijing lenbigi wa hanglamme thoinu maithong pumnamak maksinki kadengi wahang aduki paukhom mahak piba ngamde thoinu ki mataw aduda kadeng thoina hena amukka singnakhre hanjin na laijing lembigi maramda wa hanglamme kona thangda thoinuna asumna tapna hairamme ibung ita laijingbu nahakna waroganu mahak haujikti leima konda leima oina leikhre masida mahaki maral leitabani leibaki wana kanbana ningthaukiya thangna saubana nura mahakna apambana pamdasa pamdabana apamba sakhredo kadeng thangsa hanba thamoi kaire khalubaga oiramliba asiga tayonare nungsa khambi maihurabasu leibak ningthaugi makhada thokredo khalubada thamoi omsakna khangjaido milu pirang aduga loinana mahakna pamliba yarau saji adubu yengduna haijai he yarau saji masao aina nahakpu palemna ma khaina hanna taibang isai konda puraga nura makhutta sinage khanbagi yarau nahakki lamalla masibu kadeng aidi khangamdre yarau nahakpu karamna nura manak yausiba yarau nahakna potap oirabasu kadeng aigi iphamtadi nura khudol oinage haina khanbaniko thamoi kaina mahak asum lakpa matamda konung yaurakle moirang leima kolda yaurakle khanghaude kadeng leima taloi atombi laijing lenbigi manakta thunglare munna yengduna changsinjai leima manakta nura mabu yengduna asumna haijaramme leima laijing ahenbi kadeng kauba ayhakna singu saram sama pharubada yarau saji masa amabu pharai leima saruk tamjarakke latna biganuko asumna haiduna saji masa adubu laijing lembida katlamme laijing lembi nuja oibi mahakti thamoida laija ifut ifaunarakle misna thambal manbidu pirangna pungthum thumhatkre pamu nungsi mangolda potap oina tapkhibani thamoigi yawa adubu phongdokke haina khanbada lemleina laijada panbagum thokre madugi mahutta nungaitaba pumnamak phajinduna asumna hairamme nungaijare athauba yarau masa asidi yengbada pukning huna ningthije masakna masak phajariba mamit misna anisina tathak onthokna nungaire luna sana thamjage ko asumna haiduna yarau adubu makhut makna laurammi nura milu singna yeng
ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯀꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛꯅ ꯌꯩ ꯌꯥꯔꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯑꯅꯤ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯗꯦꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯡꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯈꯥꯡꯖꯩ ꯅꯨꯔꯥ ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯗ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯃꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯈꯤ ꯄꯥꯃꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯦꯟ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯗꯦꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯅ ꯀꯗꯦꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯛ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯗꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯏ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯁꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯃꯥꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯔꯤꯛꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯀꯗꯦꯡꯅ ꯀꯠꯂꯕ ꯊꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯡ ꯉꯥꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯔꯝ ꯆꯥꯃ ꯁꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯈꯨꯌꯥ ꯈꯥꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯗ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯇꯨꯔꯩ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯗꯦꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯁꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯉꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯅ ꯀꯠꯂꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯁꯪꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯖꯍꯟꯕꯕꯨ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯎꯆꯟ ꯈꯥꯡꯅꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯉꯥꯃꯤ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯗꯥꯡ ꯅꯥꯔꯨꯡꯍꯟꯕꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯀꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯇꯣꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯝ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯉꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯑꯌꯣꯜ ꯑꯔꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯎꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯣꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯨꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯨꯟ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯗꯦꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯋꯣꯟ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯖꯍꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯄꯥꯅ ꯃꯥꯂꯪꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈꯤꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯝꯊꯅꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯅꯥꯎꯄꯨꯕ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯝ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫